Aqşam şerifleriñiz hayırlı olsun, ürmetli teleseyirciler! Efirde Yurt nefesi programması ve bizim bugünki musafirimiz, Qırımda nam qazanğan artist, Nesil halq oyun taqımınıñ reberi Ernest Pırtıhov. Ernest bey, hoş keldiñiz studiyamızğa. Selâm aleyküm, sağ oluñız. Aleyküm selâm. Ernest bey, böyle bir adetten tış bir sual, siz, eger mümkün olsa, mına özüñizniñ soy adıñız aqqında bizge bir tarifleseñiz. Pek meraqlı bir sual. Elbette, bazı adamlar meraqlana, soraylar, ayrı-ayrı añlatam. Amma bu bizim, menim soyadımnıñ tarihı 1900 senelerden kele. O vaqıt Aşır harbabam bar edi. Harbabamnıñ harbabası işte. Dedeñiz. E, o böyle bir palvan edi, nasıl, gemici edi. Ebet, Yalıboyda, Tuvaq köyünden edi. Soñ 1905 seneleri bu Yaponiya cenki başlandı. Ebet, endi 40 yaşında olğan qarbabam, onı endi aldılar cenkke. Anda cenkten sağlam qayttı, amma yanağında yarası bar edi. Endi o köyde, Tuvaq köyünde Aşır adı böyle bir siyrek degil edi. Sıq-sıq nasıl Rast kelgen ad. Rast kele edi. Endi Aşırnı nasıl Aşır dep tanıyıq dep Ayırmaq içün, adamlar ayta ediler, Aşır yanağı yırtıq. Yanağı yırtıq edi. Onıñ içün endi Aşır hababam yırtıq olğan soñ, endi bizim alışqanımız kibi çay-may deymiz da, qave-mave, Yırtıq-pırtıq oldı bizim soyadımız, öyle de lağap qaldı. Endi nasıl Aşır deseler, Aşır Pırtıq deyler, yırtıq, yanağı yırtıq işte. Endi öyle de Pırtıq qaldı, o vaqıtlardan berli Pırtıq edi. Endi bu Aziyadan bunda köçken soñ, endi babamnıñ soyadı endi soñu qaldı, ov, endi Pırtıhov oldıq biz. E, adet boyunca. E, qartanam ise şimdi sağlam, güzel de qartanam, 98 yaşlı qartanam, o da şimdi Pırtıh. Amma endi babam. Pırtıh, Pırtıhov degil. Yoq, Pırtıh, qartanam Pırtıh, babamnıñ anası. Endi babam, men ve menim oğlanlarım endi Pırtıhov olar, Pırtıhovlar ketemiz böyle. Ne de olsa aydı, adıñıznen, soyadıñıznen qart oluñız. Çoq sağ oluñız. Güzel bir, meraqlı bir, men öyle de qararlağan edim, amma ebet mına bu onıñ tarihını bilmegen edim, sağ oluñız, tafsilâtlı cevap bergeniñiz içün. Allah razı olsun. Endi siziñ mına böyle doğrudan-doğru oğraşqan işiñizge qaytsaq. Balalar ne sebepten asıl mına bu oyun taqımına keleler? Olarnıñ maqsatları nede? Anda, men belesem, çoqusı balalarda degil, bu analarnıñ maqsatları. Olar balalarından ne istey, nasıl körmege istey kelecekte balasını. Çeşit maqsatlar bar. Ebet, biz onı soramayıq. Ketirdiñiz balalarnı? Yahşı. Er kesge aynı areketler, vazifeler. Talaplar. Ebet. Endi nasıl maqsatlar ola bile? Bizim özüni yahşı tutmaq. Adamlardan, seyircilerden utanmamaq. Şimdi biz derslerim ana tilimde keçe, onıñ içün belkim de bazıları ana tilini ögrensin, bala bilsin, eşitsin dep ketireler. Bunıñ içün sizge ayrıca teşekkürler. Çoq sağ oluñız. Ve balalarnen beraber yañı dost, dostlar, böyle bir bizim avalarımız, bizim medeniyetimizde qoşulsunlar ve bunen beraberlikte inkişaf etsinler bizim medeniyetimizni bile Böyle, balalar oynasın, şeñlensin, işte bu bizim yaşayışımızdan şeñlik tarafını alsın dep, böyle maqsatlar, çeşit türlü maqsatlar, onı biz asli soramaydıq ana-babalardan, ketire, añladıq. Soñ bilemiz, yavaş-yavaş bala nasıl, ne istep keldi mında, onı bilemiz, amma maqsatlar çeşit ola. Mana böyle. Sizde barmı böyle ibare, Kemik siziñ, eti bizim, degen şey, balalarnı ketirgende. Men siziñ intervyularıñıznı baqtım, böyle bir sert baqasız siz balalarğa. Sert baqam, elbette, men añlatam bir kereden bala kelse, başta birinci urok, elbette, nasıl deyik, probnıy urok deyik, soñ balañız begense, eger de begense, laf etmese evde balanen, eger begense, kelecek sefer keliñiz, endi devam etecemiz. Böyle. Soñ, elbette, Men aytam, başta balağa aytam, toplandıq, er kes meni bile, endi sen endi yañı talebe, endi bileceksiñ, meni diñlemek kerek. Eger de diñlemeseñ, tayağım bar, tılsımlı tayaqçığım bar. Eger diñleseñ, men seni quçaqlacam, maqtacam, öpecem, sevecem, er balanı olğanı kibi. Bala añlay. O bile, çünki yanındaki dostları da nasıl özüni alıp bara. Köre. Şoq olmağa, böyle bir şeñ çapqalasa, demek, Ernes ağa bugün yahşı bir keyfte, mümkün çapqalamağa, amma Ernes ağa toqtañız dep başlasa dersin, demek, toqtamaq kerek. Mana böyle, elbette, balağa aytqan soñ, men ana-babağa da aytam, menim tayağım bar, Eger de balañız aytsa, mana Ernes ağa tayaqnen meni urdı ya da mana bir sert bir şey ayttı, aytsa, mende öyle, añlatam ana-babağa. Eger de begenseñiz, keliñiz. Amma endi tecribeli ana-babalar endi bileler, nasıl, ne vaqıt men o tayaqnen qullanam ve olar mana razılıq bereler. Urmağa degil, amma böyle bir Sert baqmağa, sert baqmağa, elbette, qattı söz aytmağa. Biz şimdi Er bir bala qabul etmey de bu şeyni. Qabul etmey, amma biraz vaqıt keçken soñ qabul Olar alışalar. Ebet. Biz bazı vaqıtlarda ana-babalarnen hatırlayıq, nasıl o bala keldi birinci kere, bir afta ağlay edi, bir ay ağlay. Qatnamağa istemey. Ebet, bir yarım dersni Dayandı, soñ çevirilip ketti, ağlap anasını qıdıra. E, men aytam, yahşı, olsun böyle. Olâ, felâket şey. Men sabır etem, işte, men bilem, biz çünki oquğanda bunı oqudıq. Epiñiz ondan keçtiñiz. Fenlerimiz bar edi, metodika prepodavaniya detim. Onıñ içün biz bilemiz bu balalarnıñ psihologiyasını. Bugün öyle, yarın öyle. Elbette, men de öz tarafımdan balalarnı sevem, özüm balalarım bar. Balalarnı sevem, elbette, er dersiñ soñunda balalarğa konfet berem. O, ne güzel. Er kes qazana. Yahşı oynadıñmı, oynamadıñmı, er kesge. Epsine konfet. Er kesge konfet. Amma bazı vaqıtlarda, elbette, men bugün begenmedim oynağanıñızı, sen bugün meni nervalattıñ, sen bugün yañlış yaptıñ, sen diñlemeysiñ meni. Onıñ içün bu, nasıl deyim, bu bizim taqımımız. Birisi adam hata yaptı, bütünley Kimse konfet aşamay. Er kesge, bu nasıl, cezasını er kes ala. Onıñ içün men de aytam öyle, bazı vaqıtlarda, ebet, bular endi bileler bu nasıl taqım olğanını, bu komandnaya igra, komanda olğanını bular añlaylar balalar. Ebette, endi tırışalar bir-birine yardım etmek, aytmaq ve Hudurma, otur yerine, bir-birini. Açuvlanma. Çünki Ernes ağa yahşı keyfte olsa, demek dersimiz yahşı keçecek. Eger de açuvlansa, ne konfet alacañ, ve tayaqnen de kötek aşacañ. O, böyle şekilde derslerimiz şeñ keçe, amma bazı vaqıtlarda Ernes ağa keyfsiz kelse, iş çata. Er kes, men bellesem, onıñ içün siziñ mına böyle bir, siziñ beş taqımıñız bar, öylemi? Beş gruppa. Dört yaşından. Altı mümkün. Altı, endi altı. Mına bu eñ ufaçıq soyları, dört yaşta, iç tasavur etip olamayım. Siz olarnı nasıl etip ögretesiz? Kene de aytam, belkim bu menim balalarım olğan sebebimden bilem. Tek onıñ içün, siz onıñ psihologiya ceetinden bilesiz ve. Nasıl olarnen laf etmek, elbette, olarğa yol tapmaq, laf etmek, elbette, balalarğa, öyle yufaq balalarğa Yarım ders oyunnen olmaq kerek, nasıl bir şenlenmek kerek, ebet. Sabır kerek oña başta bir, sizge sabır kerek. Topçuqnen oynamaq ya da bir şey nasıl. Aldatmağa, netmege. Biriniñ artından çapqalamaq, öyle bir, ebet, oyunlar da olmaq kerek balalar içün, çünki derslerimiz de bir yarım saat, bazı balalar dayanmay, amma Yapamız, beceremiz ve balalar keleler, begeneler. Elbette, balalar böyle bir kökke baqıp, ağızını esnep, öyle balalar da bar. Amma olar az, öyle balalar, olar yavaş-yavaş, elbette, endi şimdi sanağa çıqsalar, şimdi birinci kere balaban sanağa, premyeralarımız olsa, anda körermiz, nasıl olar özüni alıp baracaq. Çünki o balalar şimdi, keçken sene endi bu gruppa yifaq balaları peyda oldı. Olardan sanağa çıqmadı. Şimdi azırlaymız oyunlarnı, kontsertke azırlanamız. Onıñ içün olar da anda çıqış olacaq birinci, debüt demek mümkün. Anda baqarmız. Amma ondan ögne, elbette, repetitsiyalarımız sanada olmaq kerek, olarnı alıştırmaq kerek balalarnı. Tapamız olarnen söz, endi menim yardımcı bar, trenerim, olar bir ağlasa, o kenarğa çeke, onen laf ete. Oplay, soplay. Ebet, ebet. Ufaq bala da o da. Men de başta söksem, o endi tünevin dersim bar edi, bilmem, bala yuqla, boldurdımı bir şey, işte, oturdı skemlege. Men onı sögdüm, men saña ruhset bermedim oturmağa, dersimiz kete. Sögdüm, anda otjimaniya yap dedim, kötüne de bir kere urdım. O añladı, o, onıñ yaşından büyük bala ağlamağa başladı. O, iç bir vaqıt öz tarafından, menim tarafımdan böyle bir söz işitmedi, endi işitti. Endi qalğanları köre. O yahşı oynasa da, Böyle bir, nasıl, diger areket, Qabaatı olsa, demek, diger o areket aşacaq. yapsañ, biz dersimizge çetten bir areketler yapsañ, demek, Ernes ağa buna sert baqa. Onıñ içün o bala ağladı, soñ men ayttım, Edem, sen hata yaptıñ, aqlıñda? Ebet. Razı ol. Men Ebet, seni ebet, razı sökkenime. oldım. Men boştan Ebet. bir şey aytmayım, e, boştan, boştan men balalarnı köteklemeyim. Ebet, men bellesem, mıtlaqa öyledir. Amma mına bu balalarğa kelgende, anda partnör meselesi bar da. Mına men misal olaraq özüm tasavur etem. Men felân tügennen oynamağa istemeyim ve ilâhre. Bu adam maña partnörlıq yapsa, men onı begenmeyim degen şeyler barmı sizde? Bu endi yaşına köre. Endi öyle bir yaş. Doquzıncı sınıfqa kelgen balalar. Yoq, ondan da yaşlı. Yoq, ondan altıncı sınıftan başlap. Şimdi aytayım, o, on bir yaşından başlap, şimdi bu on beş yaşına qadar böyle bir gruppalarda, böyle bir yaşta balalar bar. Olarnıñ arasında böyle şeyler bar. Olar maña aytmaylar. Men olarnıñ baqışından körem, duyam. Duyadırsız. E, Ne men yapasız ayttım, o sen mında vaqıt? turacañ, sen mında, sen boyun, boyun alçaq, sen yükseksiñ, qoyam. Men bilmeyim, Ya kim, kim olar nasıl begenmek arasını. kerek te partnörını. Olar yahşı oynasınlar diye begenmek kerekler. Men şay dep Bu, sayam. bu sana, sanada, ebet, bu resim olmaq kerek. Kim, men aytmayım şimdi, sen, sen yaqın pek dostıñ, sen qomşuñ, sen sınıfdaşıñ, qız böyle, oğlan, oğlan bala böyle. Olmay öyle. Öyle şey keçmez. Öyle şey keçmez. Onıñ içün men aytım, men aytam, siz dostsuz anda, o tarafta, qapınıñ o tarafında dostsuz. Mında kelesiz, endi O tarafını biz siz bir, bir çezesiz. qoranta, e. Men nasıl ayttım, öyle de olacaq. Siz nasıl köresiz dülber Ebet, olğanını, öyle de siz ebet. olarnı Kim kimnen qoyasız. turmaq kerek, nasıl, kim becere, Kim kimge kelişe, kim kim kimge birinci sırağa kelişmey. çıqacaq. Kim ekinci sırağa çıqacaq, kim merkezde turacaq, kim kenardan turacaq, men bunı baqam, qoyam ve maña bir kimse keder etmey ve maña, nasıl deyim, qol tutalar balalar, nu, nasıl aytayım, qarşı degiller. Olar razı oladırlar oña. Ebet, olar qarşı degiller, çünki men yolbaşçı, men, men qoyam oyunlarnı, olar razılar menim fikirimce, öyle men yapam ve partnör begen, bala, ifa balalarda öyle şey yoq. Qayda qoysañ qoy, anda oynay bere. Mana böyle bir, bu on, on bir yaşından başlap, ondan aytaq, on yaşından başlap, on beşke qadar bu yaşta balalar elbette endi seçip almağa isteyler özüne partnör, amma boş keçe, çünki men yolbaşçı. Men mında sabırlıq yapam. Ya, sizler endi qatlanacasız, balalar. Mına bu ortada qoymaq, ortada turmaq degen meselege kelgende, olar episi ortada turmağa isteydirler, e? Mında da kene aynı qaideler. Men belli edim, ortağa böyle bir eñ güzel oynağan soyları qoyula. Böyle bir şart ya da qaide, çünki onı adamlar körmek kerekler. Men doğru Ebet, dep kene sayayım. seyirciler başta merkezge baqalar, birinci sırağa baqalar, soñ begense, ebette, yavaş-yavaş bütün. Çevre-çetine de baqıp başlay. Amma bu, men bellesem, tek mende degil, bu bütün taqımlarda öyle, bütün oyun, oyun nasıl deyim bu, dünyasında öyle. Merkezde, birinci sırada eñ güzel, yahşı oyuncılar turalar. Em de mına bu olarnı. Tecribeli, belkim de endi onı oyun sevgen, onı duyula, endi o oyunnen yaşağan, Bu pek duyula, balağa baqqanda o becere, o becerikli, o işni sevse, yapsa, öyle bir balalar, bir qız bar menim taqımımda, endi eki gruppağa qatnay. Anda da bütün, anda da bütün oyunlarnı ezberledi, mında da bütün oyun, anası ayta, o şimdi başına tek oyunlar. O da boksqa da qatnay, boksqa. Maşallah Amma qızğa. endi, men ayttım, şimdi baq, men seni bu oyunğa qoymacam. Añlattım, amma başınen salladı, añlağan kibi, amma evde, Razı evde olmadı. ağladı anasına. Canı avurdı. Men ayttım, ana, añlattım, baq, sen şimdi üç oyun mında oynaysıñ, üç oyun anda, bilgeniñ yahşı, er yerde oynağanıñ yahşı, yapasıñ, beceresiñ, men begenem böyle balalarnı. Amma baq, şimdi, Tırnekli, endi ya? baqıñız, men kontsert yapacam. Oyun, oyun artından baş, ketecek. Şimdi sen bu oyunda şimdi iştirak etesiñ, soñ kelecek oyunda sen iştirak etesiñ, sen ne vaqıt kiyineceñ, sen nasıl kiyineceñ? Ne zaman Anterni ne yetiştireceñ? nasıl Ya. deñiştireceñ? Sen onı maña, men, maña ayt, nasıl yapacañ? Baqa maña, añlay. Amma Eger, içinde ep bir razı degil. eger, ebet, bu belkim, amma men bellesem, Yunoşeskiy ümüt maksimalizm etem, ümüt deyler etem oña, ya. añlar, çünki eger de böyle bir merasimler, böyle bir eki oyun davet etseler, Bayramlar, çeşit böyle bir festivallerde anda. razılıq berem. Amma böyle özümiz kontsert yapqanda, oyun, oyun artından ketse, mında azçıq maña qıyın olacaq. Onıñ içün men aytam, sen er oyunnı bilmege isteysiñ, bu pek yahşı, amma sen azçıq oylanmaq kereksiñ. Nasıl becerecem bunı? Siz böyle bir, mına siz bir baqıştan böyle bir canlı, yeriñizde oturıp olamağan adamğa oşaysız. Yani böyle bir atık adam, ya? Ömür sever, böyle bir qanı sıcaq adamğa oşaysız. Em öyle de barsız, kerçekten de. Ya, optimist, doğru. Er şeyde bir hayır bar degen adamlardan birisiz, öylemi? Lâkin balalar episi bir olmaylar da. Mına, misal olaraq, öyle bir yuvaş soyları rastkelemi sizde? Flegmatik soyları deyler. Olar da kelemi taqımıñızğa? Olarnen ne yapasız siz? Keleler. Çünki bu, bu endi olarnıñ tabiat hususiyeti. Siz anda böyle bir deñişmeler kirsetip Öyle bir olamacaqsız. talebelerim bar edi, olar keldiler bir, bir zaman, keçken yıl, bir-eki derste qatnadar, Añladar, o balalar meni diñlemey. Anda çapay, mında çapay. Ana-babalar körder, bir şey yapmay. Ayt, biz qatnamacamız şimdi, belkim azçıq össe, soñ keler. Endi kene de bir yıl keçti, olar keldiler, endi olar endi añlaylar azçıq. Beş yaşında olsa, olsa da, o endi añlay ve Ebette, bazı vaqıtlarda olarğa, men aytqanım kibi, olarğa oyun kerek, öyle şeñlenmek kerek azçıq o dersni. Öyle ciddiy ders yarım, bir yarım saat olsa, olarğa ebette, Horeografiya, olarğa ciddiy qıyın. şekilde o. Olarğa qıyın tek böyle areketler yapmağa, böyle daa bir şey çapqalamağa. Amma olarnen beraber oynamaq kerek, olar bunı bekleyler menden, men bazı vaqıtlarda yapam, eger de keyfim yahşı olsa. Balalar Olarğa, er balağa biz yol tapamız, kene de tekrarlap aytayım. Olar, öyle balalar, flegmatik balalar bar. Bardır, amma, amma bu flegmatiklerden ğayrı. Sır olmasın, menim ortancı oğlum menim taqımıma qatnay, o da öyle. Oyunğa böyle avesligi yoq. Ne mana qatnay? Endi osankası olsun, öyle ne, böyle maqsatnen O bazı qatnaydır, vaqıtlarda ya? men aytam, aydı, davay, toplan, ketemiz oyunğa. Yoq, men istemeyim. İstemeydir, ebet. Men de, men de onı ağnayım, çünki adamda istek Amma olmasa. bizim, bizim vazifemiz, baba, ana-babalarda qattılıq, bazı vaqıtları qattılıq yapmaq kerek. Olar istemez, amma kelecekte bu fayda berer. Belki, eger de biz boşluq bersek, azçıq böyle bir serbestlik Bunı siz olarğa. böyle bir er kişi adından aytasız. Qadınlar buña başqaca baqa, men bellesem. Bu mına bu qattılıq babadan kele. Amma kene de qadınlar çeşit ola. Menim apayım işte, men belle, men büyük oğlanım şimdi eger de qatnay nege, akrobatikağa, anda böyle qıyın areketler yapalar, anda öyle bir şey, sekireler. O ayta, men bugün istemeyim barmağa, büyük oğlanım ayta. Men, men de acınıp, Yahşı, apay, belki varmayıq? Yoq, varsın. Anda şimdi kelecek sorevnovaniye olacaq. Bara, barsın, becersin. Bir şey olmaz, bir yarım saatlıq. Sizler kerçekten de uyğansız. Yahşı. Ya, apayıñıznen beraber. Demek, demek, apayım tarafından böyle de nasıl qaideler, böyle bir şartlar. Ciddiy qaideler. Ebet, ebet. Men bellesem, bu yahşı taraf, onıñ içün çeşit balalar ola. Ne de olsa, e. Olar çeşit türlü ola, amma bizim halqımızda böyle bir hastalıq bar. Men bu aqta aytmasam, olmaz. Mına bu qırımtatar lezginkasını ögrenmege kelgen soyları olamı siziñ taqımıñızğa? Yoq. Eşitken edim, böyle bir sözlerni eşitken edim, amma qırımtatar, bu amma toylarda men eşiten edim, bu qırımtatar lezginkası. Öyle şey aslı yoq. Böyle ava, böyle ava yoq. Men bilem. Öyle ava olmağanını men pek güzel bilem. Az adam kim öyle sözlerni qullana. Amma bar, ebet, lezginka oynamağa isteymiz. Olarnıñ başqa yolları bar lezginka ögrenmege. Men aytam, isteseñiz, men sizge başqa telefon bererim. Anda o, tamam, tek bu oyunlarnen çalışalar, bir taqım bar. Ögreteler. Sizge telefon açarım. Telefon bererim, siz telefon açıñız ve laf etiñiz. Kelişiñiz ve ögreniñiz. Ve bazıları bar, mana, tek sizden ders almağa isteyik. Başqa kerek yoq. Öyle soyları çoq. Ve men daa aytayım, menim taqımımda halq oyunları, çeşit halq oyunlarını oynaymız, amma Kavkaz oyunlarından men şimdi tek gürci oyunlarını qullanam. Suhişvili degen nesine siz öyle bir ale daa arzuñız bardır, men bellesem, Ebet, olar, derecesine o, yetmek, öylemi? olar Qırımğa kel, er yıl kelgende men er bir kontsertni qaçırmadım, er vaqıt olarnen, bazı oyuncılarnen tanış oldım ve bu olarnıñ Örnek alınacaq kibi. baletmeysterinen laf ettim, paylaştıq bazı bir areketlernen böyle bir Olar maña öz areketlerini kösterdi, men özüm areketlerimni nasıl böyle bir paylaştıq. Ebette, şimdi körüşmeyik, amma ne olsa da, ebette, men o, o, olarnıñ oyunları maña böyle bir yaqın, deyim, çünki anda da yalıboylular bar. Olar, Acariya olar seveler özüniñ Qara deñiz yanında oyunlarını. yaşağanlar. Ya, olar onıñ, onıñ içün siz öyle bir yaqınsız, çünki em olar pek seveler öz işini, em siz sevesiz. Bu Körüne. Böyle bir şey bar, alman felsefecisi, yazıcısı Leon Feyhsvangerniñ böyle bir sözleri bar, İstidatlı adam er angi saada istidatlıdır. Bu kerçekten de, mına bu tamam siziñ aqqıñızda aytılğan bir laftır. Siz mına bu bizim bütün aytıp keçken şeylerimizden ğayrı daa böyle bir Alicenap, faydalı bir işnen oğraşasız, mına bu skeç degen meselesi. Biz bu aqta aytmasaq olmaz, ebette, men belesem. Mına bu siziñ Turıñız, ahmaqlar degen şeyni er kes bile şimdi Qırımda, er kes qullana. Em de böyle, bu böyle bir stimul bizim ana tilimizni bilmegen balalarğa. Qaydan keldi mına bu şey? Bu fikir asılında qaydan peyda oldı? Men kördim, nasıl, endi bu Filmlerni çoq körder. E, er kes kördi, defalarca. Yoq, aytqanım, bu Başqalarını aytasız. Esas, esas film nasıl o, birinciden yapılğan edi rus tilinde. Er kes bile, onıñ içün tercimesini endi er kes bile nasıl anda film, amma böyle şekilde Ana tilimizde men keliştirdim, çünki. Öyle de bir keliştirdiñiz, nasıl oldı o? Mına bu Suledi degen yeri, kerçekten de, maşallah. Elbette, bu birden yazılmay. Elbette, men yazam, yazam, keliştirem, ebet, bu. Kim yardım ete sizge bu saada? Özüm yapam. Özüñiz, er şeyni, başından soñuna qadar. Özüm. Eger de. Men körem, siz anda em emce, em Bekir rollerini özüñiz icra etesiz. Bekir, özüm etem. Bu da nasıl peyda oldı? Eşitkenim, bizim yaşlarımız ana tilini bilmeyip ve bazı bu sade sözlerni añlamayıp, böyle Bekir peyda oldı. Soñ devamnen, elbette, bizim dülber adlarımız, qırımtatar adlarımız bar, onı böyle bir çevirip, Rusya, Fevzik, nasıl, Beka dep böyle bir peyda oldı bu personaj. Amma men bellesem, Bu manalı böyle bir rolikler. Kerçekten. Manalı ve, ebette, bu pozitiv şekilde yazılğan. Ve men aytqanım, biz ozvuçkada yapqanda, bütün ozvuçkalarnı men yapam ve, ebette, anda bir qadın sesi kerek olsa, ebet, apayıma rica etem. O da, yoq, yoq, men Neçün? dülber aytıp olmam, öyle bir, menim sesim yaramay dep, soñ, soñunda razı ola işte. Çoq söz olmasa. Böyle tırışam yapmağa, bütün bu ozvuçkalarnı anda da belki bir yerde tıqırdamaq kerek, qapını açmaq kerek, onı bütün yazam. Evelden, soñundan qoyasıñ. Evet, üstünden soñra bu defterni açıq, bunı qalemnen urmaq kerek, yürmek kerek, onı er şeyni yazam, ayrı-ayrı, soñ toplaymız. Bir qaç sesnen laf etmek kerek. Ebet, ebet. Siz onı er, er birini ayrı-ayrı yazasız, soñundan qoşasız, ya? Ebet, ebet. Bazı vaqıtlarda. Maşallah sizge. Bazı vaqıtlarda birden yazam eki sesnen beraber. Öyle ola. Tırışam, o, ilham handan kele, ilham bizim yaşayışımızdan kele. Kele de bu bizim Bugünki zemaneviy vaqıtta bizim yaşlarımız böyle bir alda olğanını bilmegenlerini maña böyle azçıq tesir ete ve yapam. Sağ olsun ocalarımız, Büyük Onlar mektep Büyük Onlar kerçekten de eñ güzel mekteplerden biri. Maşallah. Sağ olsun ocalarım, bu bizim tilimizge böyle bir sevgi aşladar. Ebette, qorantadan Er şey qorantadan başlay, terbiye çıqa ve tilimiz qorantadan. Amma, elbette, çoqusını, yarısını mümkün demek, bu ocalardan aldıq. Çünki etrafta bütün dostlarıñ ana tilde laf ete, nu, Böyle bir müitte, ya. Derslerde qullanamız, onıñ içün böyle şekilde. Endi, elbette, men öyle serbest laf etem, endi er kezden bunı bekleyim, böyle laf etmek yoq. A, şimdi maña bugün yazdı bir qadın, men tatarca öyle bir siz kibi laf etip olmayım, menden küleler, men bir şey aytsam. Ya men aytam, o külgenler, olarğa minus. Eyi, özleriniñ üstünden külsünler. Amma da o, o seni bilmese, kene de minus. Eki, eki barabar. Çünki olar şiveden küleler. Bazıları Eñ aşağı şiveden. Eger oña aslı da Qulaq asmamaq kerek. Mına bu pek doğru, siz tamam mına bu şivelerge diqqat ayırğanıñız. Endi maña ayta, endi maña yaza, Sağ oluñız, men ayttım, mennen laf etiñiz, çünki şivelerde grammatika degen, o ayttı, men hatasız, hatanen yazarım sizge yazsam. Şivelerde hata yoq. E, men, men ayttım, şivelerde grammatika degen, o edebiyat tilinde, ebet, grammatika bar. Mennen laf etiñiz, mana, kelecek sefer bizim laf etkenimiz, subetimiz, SMS-kamız endi ana tilimizde. Yahşı, dep razı oldı. Endi baqsam, kelecek hatalar ne olsa, men, maşallah, keliñiz laf eteyik. Endi bazı adamlar endi bu rolikni körip, bu bu şeylerni oqup aytalar, endi biz endi bu seniñ roliklerini diñlep, endi rus tilinde laf etmege de utanamız, deyler. Ana, köresiñ. Bazı vaqıtlarda. Men bu elbette ğururlanam, quvanam. Bazı bir, eki, üç adam buna tesir etse, yavaş, yavaş, men bellesem, bu fayda ketirer. Elbette, bu kene Bekir dayı roliklerde bazı sözlerni böyle tercime etip, adamlar soñ yazalar, a, endi men bilemiz ne demek klubnika, cilek eken, bilemiz endi bu bu sözniñ ne olğanını endi bilemiz dep, pek yahşı. Bek güzel. Luğatnen, luğatnen er vaqıt yürmeycen, amma bilgi qandan alacamız? Bilgi, sual. Sual olsa, o vaqıt sen bileceñ. Ögrenmege istek olsa, o zaman ögreneceñ. Sen nasıl bileceñ soramasañ. Onıñ içün Olmasa, o adam zaman bir şey bir ayttı, şeyden seniñ şivede haberiñ degil, bir şey olmaycaq. ayttı, may Ya. dedi, sen añlamasañ küleceñ. E, külme, sora, a ne demek may? O aytır, bu masla der. A, endi bilecem. Böyle bir birimizni sevip, ürmet etip, birimizni sorasap, er şiveni azçıq-azçıq bilmek kerekmiz, amma öz şivemizde yahşı laf etmek kerekmiz. Ve külmemek kereksiñ. Bu bizim Bu bizim zenginligimiz, Ernest bey. Ve sizge ayrıca teşekkürler, mına siz böyle alicenap iş becergeniñiz içün. Çoq sağ oluñ. Bizge de kelip yaraştırğanıñız içün ayrıca men sizge teşekkürlerimni bildirem. Öyle bir meraqlı, canlı bir efir oldı. Sağ oluñ. Çoq sağ oluñız davet etkeniñiz içün. Er kesge hayırlı künler, sayğılı dostlar. Sayğılı teleseyirciler, bugünki programmamız soñuna yetti. Kene de hatırlatmaq ister edim, bugünki bizim musafirimiz, bütün Qırımğa belli olğan Ernest bey Pırtıhov edi. Efirde körüşkenimiz qadar sağlıqnen qalıñız.